Toyota Yaris keluhan, digas bunyi. Kita cek ternyata water pump aus. Langsung aja turunkan. Ganti baru ya bosku. Pakai yang bagus, bukan kaleng-kaleng. Yang lama sudah termakan usia. Eits, gantilah repuli AC sekalian. Karena indikasi aus juga. Lanjut pasang lagi, set-set, isi freon dan oli dinsu. Bunyi hilang, AC pun tambah dingin.